Pa-electric fan nila. Patawid ka na. Oo. Biglang Okay na, okay na. Keeper, number 15, Yang Wing and Nakatumbas. Dito na. Arellano. Titular. Abella. And Ortigosa. Ortigosa, titular. 3 points. Number 9. Misagal fires from the side now. Pick up by Santillano. The second down, vice versa. So, wala winner over the other, no? Playoff na, playoff. Dili, nag-quotient. Quotient og duha ra. Usually, ang quotient pag tulo man. Oh, pwede man daw. Otherwise, you burn another game. Ano na lang. Pero lisod. Very complicated. Napay game set. Iyan. Ryan Yambing. Shot clock 16. Ryan. Nauta na mas good. Misagal. Misagal. Missing. Pick up by number 9. Misagal. Ang ano is 25 seconds. Wala. Oo. Para dili na ma-bored. Number 21. Makatumbas. Raniel Ilano. Misagal. Wala, miss from Ilano. Ortigosa. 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 No. Offline. Here comes Isabel. Isabel, Isabel. Oh, Iana.